Республика ылі сикт-грездъясӧдз нюжӧдӧны ӧтуввез да мобильнӧй связь. Ставсӧ тайӧс артмӧ вӧчны федеральнӧй уджтас подулын. Та дырйи йӧзӧс асьныс бӧрйӧны, кӧні сувтӧдасны станциясӧ. Звонитлыны рӧдвужлы, пукыштны социальнӧй везъясын, видзӧдны кутшӧмкӧ видео. Ставсӧ тайӧ вермӧны вӧчны миян республикаын олысьяс федеральнӧй уджтас збыльмӧдӧм бӧрын. Сы серти, кольӧм во кыпӧдісны 14 станция. Тайӧ во помӧдзыс кӧсйӧны сувтӧдны нӧшта 13-ӧс. Буретш сикт-грездъясын, кӧні таӧдз ӧтуввез да мобильнӧй связь эз на вӧв. Та дырйи йӧзыс асьныс бӧрйисны найӧс. В рамках реализации национального проекта «Цифровая экономика» это важная мера поддержки. Уджтас подулын ми вермам могмӧдны тэрыб ӧтуввезйӧн сикт-грездъяс, кӧні таӧдз сійӧ эз на вӧв. Йӧзыс асьныс найӧс бӧрйисны гӧлӧсуйтӧмын ӧтуввез да пошта пыр. Тайӧ вежонсянь на заводитчис гӧлӧсуйтӧмыс. Корам став йӧзсӧ пырӧдчыны тайӧ уджас. Сыктывдін районса Мандась посёлокын татшӧм станция эм нин. Заводитіс уджавны юнь тӧлысьын. Пуктісны сійӧс Ростелекомын уджалысьяс. Вышка обслуживается сотрудниками Ростелекома, выездными бригадами. Тайӧ станцияяс бӧрся ми асьным видзӧдам, кор колӧ, мӧдӧдам бригада. Татшӧм вышкаяс сетӧны позянлун ӧтуввезйӧн корсьны ӧдйӧн кутшӧмкӧ тӧдӧмлунъяс. Ачыс зэв кузь, 26 метра. Ми бӧръям, кор колӧ сувтӧдны ылі грездъясын. Уджалӧ татшӧм станция 4-5 километра пасьтала, сы вӧсна мукӧд дырйи связь вермас аддзыны и матысса сиктъясын. Регионса йӧзкӧд йитӧд-кутан ведомствоын кутӧны лача, мый артмас ставсӧ вӧчны 2030-ӧд воӧдз. Тайӧ зэв бур, ӧтуввез да мобильнӧй связь лоас пӧшти быд сиктын. Сы вӧсна пыр колӧ гӧлӧсуйтны, ӧд быд мортлӧн шыӧдчӧм зэв колана.